re tanka leeto ka hara makgulong a matala. Mme leeto leo re le nkang ke leeto la bophelo. Ke leeto la bophelo leo re le nkang kajeno. Ke a o kopa ha o le ka hara koloi ya baeti, o mo kope mokganni o bulele lesedi FM. O kgona ho mamela lenaneo la makgulong a matala. O mo kope o raro phaphamisa hanyane modumo. O kgona ho mamela lenaneo le leholo lena la makgulong a matala. Tsentle tseo modimo wa o etseditseng tsona, phamisa letsoho la hao. O re modimo ke a leboha. O re wena ya kalletseng maru ke a leboha ka tseo nketsetsang tsona. O modimo wa ka, mme o tla dula o le modimo wa ka ka nako tsohle. Tumelo ke a o bona o kena o marangrang mmoho le wena nna fela le o rapelenga. Le Tabita ke a le bona ha le kena o seng hona. Le wena Shaka, le wena Dokasa, le Hlonolo ke a bona ha o kena o seng hona. Karana o lena le leholo la makgulong a matala. Mofihli Setsumi, le wena Juri Borsa. Ke bona le ngwana Mokgele, ke bona le Khathiwe, Teresa Morewa, ke bona le Tshehlana, le Phatsa ko Shebile, Doni Fandela, John Morwa, January, wena Lerato Paulina, Richard Papa, le wena Thaba Modupi, Mpho Lebetsa, wena Sando, le wena Manini Motaung, le wena Margaret Hendricks, le wena Rethabile Ritza, le wena Wakoma Margaret Hendricks, le wena Matebo Tsulo, Mojale Fatejani, Lebokhang Barnata, Margaret ke le Shebile Khotso ke a leboha. O sengona re tla tsamaya mmoho re nke leeto la bophelo. Motho e motle bophelong ha o ka ba le boikgantsho bo tibileng, ha o rutehe. E re ke pheta hape, motho wa boikgantsho ya ikgantshang ha rutehe, o tla mmolella eng? Iphumana le disikara nako le nako ha o reka ka 100 rand kapa ho feta, mme o boloke ho fihlela ho 70% ho Masterchef Dinner Wear Collection. Fumana 750 gram nono mayonnaise tangy kapa original ntle le Swiss bottle ka 32.99 fela. O boloke 11 rand kapa 800 gram Nestle Rich Coffee Pouch ka 89.99. Ba di rewards ba boloka 26 rand. Ho tloha ka la 25 March ho fihlela ka la 7 April. Nazo, and that's why we shop at Spar. Nakonyena yo re hlaselwang ke tshwaetso tse ngata o hloka mokgwa wa ho itshireletsa. Tshepa motswalle ya kopanyang bohlale ba setso le mahlale. Tshepa Promune e nang le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria. Promune e na le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc. Fumana dipidisi kapa marothodi ya Promune chemising. Etsa Promune motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle.
Metsotso e leshome le metso e mmedi hona jwale ka morao hora ya borobong. Ena ke nako e nepaetseng ya hore ke bue le wena. Ke a o kopa ngwaneso Maria ke ana kena. Hlokomela hore ngwana hao o na le aparo tse mofuthu tsa Maria. Hlokomela nkgono yenwa le ntatemoholo yenwa yeo wena o tshwereng karete ya hae ya pay hore a be le tse mofuthu matsang nakong ena ya Maria. O ske wa ja tjhelete ya qheku lena ka sehloho. O ske wa ja tjhelete ya qhekwana lena ka sehloho. Wena ya fumanang tjhelete ya dikgutsana. Bana ha ba apare marieng ana. Bana ha ba beletse mofuthu marieng ana. O ske wa ja tjhelete ya dikgutsana. Wa ipitsetsa wa mema mahlomola bophelong ba hao. O ske wa ja tjhelete ya ngwana enwa a sa itekanelang. Wa mema mahlomola le maima bophelong ba hao. Ka bokgopo ba pelo ya hao. Ka bokgopo ba pelo ya hao. Ka bokgopo ba pelo ya hao. Hore o je tjhelete ya bona ka sehloho. Le wena ya fihlang hoseng hona lapeng re a o amohela, dumela. Re a o amohela jwalo ka ile hona o kenang o tswa moo o tswang teng, o tswa lalaza. O tswa lalaza, o tswa ja monate wa bophelo, o tswa thunya ditlabore moo no le teng. Re a o amohela hoseng hona lapeng mona. Le wena ya kenang ka tekesing, o tswa mo tswang teng o leba lapeng o sa robala lapeng. Le wena re a o amohela ka koloing ena re tsamaya le wena. O motho e motle ke tlabe ke etsa phoso e kaka. Hanke ke ka kena ho lelapa le bolaetsweng ngwana. Ho bohloko motsotsong ona hobane ngwana o bona ba sa tla hlola ba mmona. Matsatsing ana makeisheneng mo re phelang teng ho ba sethunya. Sethunya sa qeta batho. A kontumelle hore ke kene lelapeng le bolaetsweng ngwana hona bosiung bona maobane la bohlano. Askis. Ho bohloko ke a tseba. Ho bohloko ke a tseba. Ho bohloko. Ka khutlo tharo ya lekwa matsatsing ana se ne se hoba sethunya, se ne se laela khutlo tharo ya lekwa, e ne le sona se buang ka re khutlo tharo ya lekwa. Mapolesa tsamaile a phutha ditopo bakeng tse fapaneng. Maponesa ke a le rapella le lona. Le bona ntho tse bohloko. Ke a le rapella mapolesa le bona ntho tse bohloko. Le bona ntho tse o tlampilo. Hoba ke lona ba tswang ho ya phutha ditopo tsena.
tse bolailweng ka sethunya. Ke lona ba tswang ho ya phutha ditopo tsena. Ke le rapella Modimo a le fe matla, Modimo a le sireletse, Modimo a le sireletse. Nako e nngwe ha le fihla ho motho enwa ya thuntsweng, le theola meokgo. Ha le tlameha ho monka, le mo kenye ka koloing ya lona, le mo ise sehatsetsing, le theola meokgo. Modimo ha hlonolofatse, phamise, ponesa le leng le le leng ka hare ho Afrika Borwa. Metsotso e 18 ka morao hora ya borobonga. Maoba mona kile ka bua ka mme ka ngwanana ya bolailweng ka sehloho mohlankana a siya thipa sefubeng sa hae. Lefu la hae la matha ho marangrang hore ho tla jwang, ho tla jwang, ho tla jwang. Ho tla jwang. Hore motho a etse ntho e jwalo ha qetile a ba nke video. Ke a bona wena Hlongwane, ke a bona Nanki, ke a bona le wena Endi hoseng hona, le wena Polo, ke na le wena lenanong la makhulong a matala. Mepotso ya ka ke ena e reng ho tla jwang banna. Ho tla jwang hore motho a etse ntho e jwalo, a etse ntho e jwalo bophelo ba motho a se letho morao tjena. Ele 19 metsotso ka morao hora ya borobonga. Dumela ngwana mme, tlaleng ke o shebile, le wena Lebogang Barrent, le wena Anele Apex, ere ko fepina ya Dumi Mkokstad, harenkaya kai. Hawulisiyo Jesu Murena waka Upilong baka Kibona matata fela Ngaya ka Murena Jesu Isiyo Upilong baka Ngaya ka Murena Jesu Isiyo Ngayaka Ulesio Kopilo. Amen. Oh yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Pilombaka Kayaka Kaya kai morena Jesu ha o le sio bophelong ba ka. Ke o bona wena jo zama o na le nna ka jeno motshedisi le wena ke o bona. Wena mantsewa le wena mona ke o bona lebo di bie. Maletsatsi moka si utsile le wena ko shebile. Ke bona hape le mofihli wa setsumi le yena o teng. Moche motle o sengona karana na ola makhulong a matala nna le wena ha re ke re etse thapelo ye khutswane re rapelle baipehi ba o kana ko tsohle o fumanang hore mekhukhu ya bona e a tjha re ba rapelle ke ile ka utlwa ka mane ka bo khaya mandia hore batho ba makgolo a mararo a bana marulelo ka jeno ka baka la mollo ha re ke re ba rapelle hlore ba fumane thuso ka potlako hobane Mariana a tla le matla haholo hore ba leng ka sehlohong ba potlake ba ba thuse ka nako. Ke a leboha. Metsotso mashoma mabedi le metso e tsheletseng ka morao hora ya borobong o mametse lenaneo le leholo la makhulong a matala a thea lesedi FM ka maqhubu a lona romela lenaneo lena malapeng a mangata ka tsela e tshosang.
ke ile ka utlwa le mane Limpopo ntumelle ka mo ka Limpopo ke kena hore hona le monna a ileng a thunya mosadi wa hae kerekeng a thunya mosadi kerekeng ho etsahala eng re ya kae ke fetisa matshidiso wa ka le lapeng leo hobane ke a tseba hore ka mona ka Limpopo le mamela le nane lena la makgulong a matala ho le lapa leo ke re phephi ho tlaloka metsotso e 27 ka morao hora ya borobong ebile ke ena e ya ho ya 28 hona le taba eo ke lokelang hore ke bue le wena ka jeno motho motle re phela nakong e thata haholo re phela nakong e boima haholo re phela nakong eo re lokelang hore re itsebe ka yona o bo tsebe lori yena ye o tsamaisanang tsela le yena ke motho ya jwang ke motho ya jwang ke motho ya tswang le lapeng le jwang ke motho ya hodisitsweng jwang re phela nakong eo ka yona o lokelang hore o etse senanapo ka motho yo utlwanang le yena ka motho yo ratanang le yena o ko tsebe hore o hodisitswe jwang o tswa le lapeng le jwang ha hola o na bapala le bomang a bapala jwang ha le sekolong o na le jwang tshwantse o tsebe ntho tsena re nakong e mpe e sena mohau o di mahlo metsotso e 30 ka morao hora ya borobong o lokela ho tseba o tlameile hore o tsebe hore yenwa ye o tsamang le yena ke motho ya jwang o tswa lapeng le jwang o hodisitswe jwang ke bua le wena o seng hona o kene le lapeng le leshano motho wa hao ke motho ya leshano ya o hlolehang hore o fumane nnete ho yena o leshano ha modimo a o jarisa joko ye bobebe yena o jarisa joko ye boima hobane o phela ebile o utlwana le motho ya leshano utlwana le motho ya leleme molekanyana wa hao yo o dulang le yena hona jwale o leshano o leleme o leshano o leleme motho yena yo o tsamaisanang tsela le yena o maka o leshano ha se motho ya na le nnete o tsamaya le yena
ka mona Jesu o itse nna joko ya ka e bobebe empa wena jalo ka ke bua le wena hona jalo jere joko e bima hampe hodima le leshano jalo o mona hodima le leshano jalo o kentse le lente le leng la mona hodima le maka o kentse le lente le leng hape le lente la lehloyo o bitsa ka le lente le leng la lehloyo o le shano mothienwa tletse maka o na le lente la lehloyo o na le lente la mona hodima ho le jwalo ke motho ya meharo ya meharo bona ba haisale yena ye o dulang le yena le motswallena wa hao ya o tsamang le yena o tsama le motswalle ya maka o tsama le motswalle ya leshano o tsama le motswalle ya leleme o tsama le motswalle ya sa o lakaletseng botle ho hang dula le yena o mo fa diphiri tsa hao o mo fa makunutu wa hao hey tloela o fana ka makunutu wa hao ho mothienwa wa o qeta tloela o fana ka diphiri tsa hao ho mothienwa wa o qeta tsheha le wena fela empa botibong ba pelo ya hae botibo ba pelo ya hae yena motswallena wa hao ke a o jwetsa ke a o bolella ha ko thetse ko o jwetsa nnete ha se motswalle ya o tsamang le yena yo a se motswalle ka jeno re bua bophelo ka jeno mo mamedi re bua bophelo ka jeno re bua bophelo se motswalle motho o tsamang le yo hape yena yo nako nngwe o fihla ho wena o senga nako nngwe o fihla ho wena mantsibuya o kotsi ako itlhokomele hore o bua eng ho yena itlhokomele hore na o mmolella eng ha no motsholele makunutu wa hao mo fe makunutu wa hao o tla nkgopola Albertina ke a o bona le wena Jonas ke a o bona le wena Kenny ke na le wena Tsefa ke na le wena Polo ke o shebile Chakela Hlongwane Bongane ke o shebile re metsotsong e mashome a mabedi le metso e mene hona jwale pele ho raya leshome jwetsa motswalle wa hawa hore makhulong a matala o lesedi FM a baba a tshesa ke mollo mmolelle hona jwale ra ko bulele mono ka pelenyana o tsebe ho utlwa ditaba tsa bohlokwa
ngwana mme ha o kgone ho tswela pele le bophelong ba hao ka motho enwa wa hao ya mona ya leshano ya maka ya sena nnete ha o kgone ho tswela pele wa makala hore ntho tsa hao ho etsala eng ka tsona ke motho ena ya mona motho ya mona motho ena ya mona motho o maka botsa ntate botsa abuti botsa ntate botsa abuti ya kileng a feta ho mmadiberwane ya leshano ya sena nnete wei bathong botsa mme ya hodisang ngwana hona jwale ngwana ae o leshano mme ona o hodisa ngwana leshano o hodisa ngwana sena nnete o hodisa ngwana ya maka ya qabanyang botsa motswadi ya hodisa ngwana jwalo hore o phela le o dula le motho ya jwalo ho bohloko jwang botsa motswadi hona jwale ya dulang le ngwana ya leshano ya dulang le ngwana ya sena nnete ya hodisa ngwana ya mona ngwana wa pelo e telele ngwana wa pelo e mpe botsa motswadi o tla o jwetsa botsa motswadi o tla o bolella hore ho bohloko jwang ke hodisa ngwana ya leshano nomoro ya ka mohala ke 086 ke bona mona o batla o ntetsetsa mommamedi o hlaitse maikutlo a hawa ore jo ntate Motaung ke hodisa ngwana ya leshano jo Motaung ke dula le mosadi ya leshano jwang Motaung mohatsaka o maka mohatsaka wa nketseletsa ke motho ya tletseng ketseletso botsa fela o tla utlwa taba botsa 086 000384 dumela ngwaneso dumela momamedi a kore ke nke sefeso kwano a re kulungile tshemo tla o tsho jwalo sefeso wa hangwane ya senga ithobaletse hona jwale ke itse fela ke nke ba mamedi ba babedi ba bararo ke tle ke utlwe mona mommamedi o moyeng a dumela mommamedi o khawile ka bo madimabe ere ke nke mong hape ke fete mommamedi o moyeng khotso e mme kwala sia le moya hanyane e mme nna ke phela le ngwana jalo ya leshano ya leshano a nna mantse le tsa go mmai o leshano le anga a ntse diphoso ha ga tore thoto ke tsa hao o dinela ke ngona o jalo nda nkgono o re ke dula le ngwana ya leshano ya nqabanyane le mmai ke ho bohloko hampe motho motle ho dula le motho ya leshano motho o utlwanang le yena hona jwale moradi wa ka o jwang motho o ratanang le yena hona jwale moraka o jwang man o jwang ho bohloko utlwa ka mong nkgono a re ngwana enwa ke a mo hodisa ke wa moradi empa ke ngwana ya leshano o nqabanya le mmae ka maka ka leshano hona le mong o sengwena o sangotse leshano social media ha khona o phela a sa bua leshano e mong o tsima o bane ntho tsa leshano a social media ere ke nke mommamedi wa o qetela ke tsebe o kakata mommamedi dumela mme wa ka leshano motho mo leshano le bohloko wa o qetela mommamedi khotso ndate lenyalo la leshano la bala fela lenyalo la hao ke leshano
a ko utlwe mo mamedi lenyalo la fela motho o re khutletse hae o dula hae o tswa lenyalong a leshano o tswa lenyalong la leshano wo motho motle ho phela bophelong bo jwalo ho bohloko haholo ka mona mina thoko re joko ya hae bobebe lenyalo le a fela motho motle le fele ke leshano le lapa le a kwalwa ka baka la leshano bophelo ba motho bo yaya ka baka la leshano ka baka la leshano lenyalo le fele e mongwe mo qoqele ditaba tsa hao wena ausi jwale o a loka motho wa hao o tlo o nyala motho wa o etsa hey o thola motswalle ya leshano a ngolle yena mohlankana enwa wa hao a mo jwetse ka wena a bue leshano ka wena a le mona ho ba leshano le tsama le mona le tsama le pelo e telele le tsama le lunya le tsama le o swetsa a bue leshano motho o utlwanang le yena a o pente motho ka leshano o makale hore mohlankane na waka ntho tse tjena o dinka ka yathi yena yena ya phela hao ke le rumo le hafin la hao ke le rumo o hlaba hona ka le hafin ka mona wa o qeta au qete au si motswalle na hao yo tsamang le yena au qete ka maka ho motho o ratanang le yena o makale hore bathong motho yenwa ke tluile maobane re utlwana ke tluile maobane ho le monate ebe ka jeno ho etsaetseng o fihlile e fihlile phephem pakeng tsa hao le motho o utlwanang le yena ke yona ya haufi le wena wa o qeta o motho motle nna o kela makhulong a matala mo mmamedi o moyeng khotso ntate ka leboha ntate ei umpona ke etsa hona a ka leshano hape le etsa le dipelaelo leshano le etsa hore le motho o dulang le yena jwalo o mmelaele leshano le bohloko motho motle ha ke tswa mabenkeleng ke tla o jwetsa o mametsele nna o la makhulong a matala ho lesedi FM hona jwale re a metsotsong e 10 pele ho hora ya 10 ke Sontaha hosenga mme o mametse se le moya se seholo haholo lesedi FM ke a o kopa ngwaneso tsebisa metswalle ya hawa ba ngolla hona jwale o re mamela makhulong a matala ba tsebise o re fela mamela makhulong a matala ai taba di matla mono chika wa ga se ma ya kopana hona jwale e sempe re thole breakfast e seng ho ya mo be butle e seng re tla ja Durban e lokile le eo e bile go utlwile go shelefana ka dimpho tsa boleng ba 2 million rand ema pele o bone nne wena eya a re lo igapela nnake jwale leo ke le baka le hantle la ya Durban
750 kapa ho feta o ka swipe reward card ya hao V+ wa ba monyetleng wa ho ba emong wa bahlodi ba 100 ba ka hapa 20,000 rand bakeng tsa dintlha tse batsi etela shell.co.za ho na le dipehelo. O na le mathata ka mafu a mang a mmele kapa mathata a tlisitsweng ke COVID-19 ka masole a mmele a fokolang ke ne ke se ke nyahama ho fitlela ke utlwela ka antioxidant e leng di-capsule tsa Poseidon. Poseidon e fetotse bophelo ba ka kaofela re shebane le dintho tse ngata ha jwale e le di-capsule tsa Poseidon di o thuse ha e sa re Poseidon ha se Poseidon e fumaneha dikhemising tsohle. Wa tseba mommamedi ha le shano le se le kene haholo ha le shano le se le fihlile le ka hara lelapa ntate o hana ngwana hae hona ka tlung ka mo a re ngwanena wa bobedi a swa hae a re ngwanena wa boraro a swa hae a fumane mashano hohle mo a tsamayang teng a fumane mashano hohle mo a ithabisang teng a kene monna a makatse mosadi ka tlung a le makatse kaofela a re ngwaneno wa bobedi nna se wa ka a re ngwaneno wa boraro nna se wa ka ha dumela mommamedi mo tle dumela mommamedi a ratehanga dumela ngwane somorenenga hona le dintho bophelong mona re bua ka bophelo e re ko bolelle ngwaneso ha o ka phela bophelo bona ha e sa le re bua ka bona o tlwa le nakong ha re tswa ka mane ka Everton ke bophelo ba ho ithetsa ha o ka phela bophelo bona ba leshano ha ona mo ya nting thaka tsa o di tla o feta tseleng e tla kae ka o futiwe ke scooter sane sa khale ba neng ba re ke Biscayne thaka tsa o di tla o feta tseleng ke o jwetsa ntho e kgolo o tla fumana thaka tsa hao di le matlo di le makoloi bana ba kena dikolong tse phahameng o no o qadile le bona ba tla o feta tseleng phela bophelo ba leshano o qalelle jwale o ba jelle mona o be le mona o qalelle jwale o tsamaye o ba bua hampe ba tla o feta tseleng ka bophelo bona ba maka o moyeng o lesedi FM khotso o moyeng o lesedi dumela o lesedi FM dumela ke a phela ntate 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 a kgawa re ke shebise ka ho nna ya ba o khawila re bophelo ba ka buile ba ferekana e ne le ka taba ya leshano ntate Thuso nkutlwisa bohloko ha hore dithaka tsaka di tla mpheta tseleng ntate o na tlo re bolella hore dithaka tsa di mo fitile phelo ba maka momamedi ke a kwala ka wena dumela momamedi khotso ntate Thuso le kae ke a phela ntate hey ke nna ntate Thuso e re ho etsa jwang ntate ke botsa mosadi ya ka maka o botsa mosadi maka ke mmotsa ke re ne ke tsobe ke hantle ke ile ba khotsing ba bangwe baka he bathong jwale hai ke di ntse ke mmotsa ka ke ke mmotsa maka jwale a ka le mo re nga sa ntshepa mo ile ngore ke fere ke ba le ngwana ka mo ntle mosadi mo ena ke mamela yana sale ontso o phela o mo jwetsa hore o kae o Gauteng o kae ha thona le mo e leng teng o mo jwetsa maka ke mmotsa maka
ke tla le mo le gore ha sa ntshepa ntate Thuso na mona tso ska thana ka malapeng ha o monate so tsantsa mfuni ka video call o ka jeno o founela ka video call ka video call ntate Thuso o batla ho bona re o kae so o kumonto okay tana phone ke bona charger phone ke bona he banna ke 10 tsantsa bone background ya ka muntu ha ebo monna muntu wale he hey so la nete ka Thuso wi ba ne go tsaka ke le go riga ka le bontate ke mo le nana la magulong a matala le bua nnete o motlwile ntate o re nna ke botsa mofumahadi wa ka maka ke mo jwetsa leshano ke mmotsa maka gore hona ha re ke mmotsa maka o re ke mmolella leshano metsotso e mena hona jwale pele ho hora ya leshome motho motle tabe re bua mona ke taba bohlokwa ka tsela e makatsang nana la magulong a matala le ao aha nana o lena le ao bopa ya utlwa ntate a bua ntsare mo mamedi moyeng a dumela khotso ke a phela ntate ya ntate ke a leboa Katiso no a re ja tšhelete ke ka milione a re ja ntate ka go re ka mo lesha athe o mo jwetsa leshano leshano le etsa o etse ntho tse ngata leshano ngwane solo o fetola tsotsi o fetoa tsotsi o fetoa sekelekeke o fetoa sekeleme o fetoa tshipiri mankurutu ka baka la leshano khotso mo mamedi e motle e mmedi metsotso jwale o leba ho renga ya leshome batho tengewe mhlaba ha re bua taba ena e thata taba ya leshano motho ya leshano mongodi wa buka ena o re nako nngwe ebile o ikgantsha ka leshano leo a le buang mongodi wa buka ena o re ho nna motho ya leshano nako nngwe o ipona a tseba dintho kaofela mongodi wa buka ena o re motho ya leshano ha batle le ho phiswa hobane o phela ka hara muru wa leshano mongodi wa buka ena o re motho ya leshano o ipona a le bitiri hobane o ka hara muru wa leshano mo mamedi o tla nkinela matsoho metsing ka jeno ha ke sheba kwano mona ntate moruti Maine ha no ba teng ka jeno phihle ore mongodi wa bukan ore motho ha na le leshano a hahole ke ka una go ngotla utlwa batho ba bambare aye mosadi eno a hole eno utlwa mosadi mo ngare monna eno a hole a khone ho hola hobane o ka hara muru wa leshano o phela leshano o apesitswe ebile o apere leshano
ha tloa hore motho ya leshano o batla hore ebe yena wa o qetela ka nako tsohle ha ntso o bua hore leshano le wa qadileng ka lona a ba le fekrone qetellong hobane bo ke bophelo ba hae leshano le rwesa krone are motho ya tletseng maka o tseba le o bitsa mabitso a batho a ka bitsa batho ba udimo hampe hona jwale a o jwetse ka moo a ba tsebang ka teng ka moo a tsamaileng le bona ka moo ile motswalle wa batho bana ka teng a tho bolella leshano ore mongodi wa buka ena motho ya buang leshano le lapeng la hae a hana moedi or a hana moedi ha hana akora ha hona mo wa fellang teng ka leshano o tswela pele ka lona jwalo e ba pali e tswelang pele ya leshano ore motho ha le leshano a hana boikokobetso ore motho ha le leshano a hana boikokobetso o tla ikokobetsa jwang hathi o ka hara moru wa maka o tla ikokobetsa jwang hobane ha ona ntho a sa itsebeng yena o tseba ntho yenngwe le yenngwe abina monate ayanda ntanze le nanon la makhulong a matala metsotso le shomele medi ka morao hora ya leshome motho motle ena ke nako ya hore o itukise o itlhophe o tseba o fetoha hobane ha o keke wa fetoha mollo o tshabehang o tla kopana le wena ka pele mongodi wa buka ena yeo ke neng ke bala ha bua ka batho bana ore motho enwa ha se a khore a nyalane le lona shano lena khore le monyetsi ore kana ko tsohle motho ya jwalo ore motho ya leshano hana mohau ore motho ya leshano hana kutlwelo bohloko a ha utlwi bohloko ha utlwiswe bohloko le ha o kalla o mmolella hore ntho a e buang ke leshano hore hana kutlwelo bohloko ya letho mongodi wa buka ena hore ntho engwe bohloko ka motho ya leshano he can't ore ha khone lo hlokomela le bana ba hae o hlolwa le ke bana ba hae ore motho ya leshano ya tsamang tsela yena le yena le lemeng la hae e le leshano ore a keke a tswela ka ntle a ilo khala le dustbin hana king kuku moqomona wa matlakala ha lo roteng kapa plastic ena ya matlakala ora ha no tswa le ho tswa hore a re rekie ke be ka ntle ere bana ba sebetsang ho ka matlakala ha ba feta ora ha no yetsa ntheo ke batla utlwisisa jwale mo ore a hana nako ya o hlwekisa le lena la hae hana yona nako eo nako ya hae kore le lena le nne le betse le tshwele leshano ha qetile mongodi ena hore bophelo ba hae bo e ba boima haholo ore bophelo ba hae bo ba boima haholo bo ba boima haholo mohlang leshano lena le motswarang ore mohlang a kopanang le nnete
mohlang a shebanang le nnete e ba sono ka yena o re ha nnete se mo tobile e mo shebile o re ba sono ka yena ha sa tseba hore na o tswa kae o kena kae o baleha jwang hobane jwale nnete e tla be mo shebile o re mohlang nnete mo tobileng e ba sono ka yena ha qetile hore motho ya leshano ha tsebe ho nka diqeto o re ha o dula le motho ya leshano o ratana le motho ya leshano ha tsebe ho nka diqeto o re ha kgone ho nka qeto o re tla nka jwang qeto hobane o maka o re ka nka qeto ya maka jwang o ka nka qeto ya leshano jwang thaka tsa hae di mo feta tseleng hobane ha kgone ho nka qeto dintho tsa hae ha o mo di fellang teng jo ka sewa ke mala e bontshang tlola ere ha ke tsebe hore na e etswa keng fela ho tla loka metsotso e 18 ka morao hora ya 10 mmakgulong a matala o mathata